El titolo xe in man, ma è la vita dell'uomo su una mano. Man, ti strenzi, ti strenzi, e po ti te incorzi de ver solo mosche. Acua marsa xe corsa tra i dei, e a man vecia, stanca, dove se vede tute e vene, tute e grespe de a pee, dove solo vardandola se capise queo che a ga pasà, sta là, verta, destirada, nua, nua come quando che xe nata, sensa più forse da ciapar. Che a man novea, che rancurava tuto, sgagia, gagiarda, piena de morbin, che brincava tuto queo che ghe capitava, fasendo el suo, tirando coe onge, coi dei, co l'entusiasmo sceto proprio de l'età. Ea, che se anca a gera piena de cai, piena de suor o co un profumo de saon, ea cusì forte deventava lesiera, e ne l'ora de l'amor ea vibrava tanto che in ogni so vena ti sentivi el cuor. Adeso ea sta là, stanca, destirada, co l'artrosi sui osi, sui nervi, che no se move quasi più, ma sentindo na bava pasarghe su a pee, co un'abitudine antica, ea serca ancora de buegar i dei.